Durante muchos años pensé que la vida tenía que verse de cierta manera, que tenía que estar llena, ocupada, productiva, que mientras más hiciera, más valía. Vivía en la ciudad, rodeada de cosas, de ruido, de prisa, siempre buscando algo más, siempre pensando en lo que faltaba. Hasta que un día, sin darme cuenta, llegué al campo. Y aquí, donde aparentemente hay menos, empecé a entender que la vida puede ser mucho más sencilla y mucho más verdadera. Cuando llegué al campo, sentí que muchas cosas se me iban de las manos. Ya no tenía la misma comodidad, ya no tenía la misma variedad, ni siquiera tenía la misma seguridad de saber qué estaba haciendo. El clima es más extremo, la tierra tiene carácter, y yo era completamente amateur. En la ciudad, todo está diseñado para facilitarte la vida. Aquí no. Aquí la naturaleza pone las reglas. Y al principio, eso incomoda. De repente ya no podía controlar todo. No podía imponer mis tiempos. Tenía que observar, esperar, aceptar. Y eso, aunque no lo parece, te cambia por dentro. Me di cuenta de algo muy claro. Cuando la vida se vuelve más simple, ya no hay tanto espacio para fingir. Aquí no importa lo que tienes ni lo que aparentas. Importa lo que sabes sostener. Antes tenía muchas plantas, ahora tengo menos. Pero las que están porque pueden estar. Y eso me enseñó algo profundo. No todo lo que queremos sostener pertenece a todos los lugares. En la ciudad aprendí a acumular. En el campo estoy aprendiendo a elegir. Elegir qué cuidar, elegir en qué gastar mi energía, elegir qué vale la pena. La vida simple no es una vida vacía, es una vida sin exceso, sin ruido innecesario, sin presión constante. Aquí entendí que no todo tiene que crecer rápido, ni verse bonito todo el tiempo, ni dar resultados inmediatos. Algunas cosas solo están vivas, y eso ya es suficiente. La felicidad, al menos para mí, empezó a cambiar de forma. Ya no es emoción constante, es estabilidad, es coherencia. Es despertar y saber que no tengo que correr para sentir que mi vida vale. Este lugar no me hizo mejor, me hizo más honesta. Y en esa honestidad empecé a encontrar una felicidad distinta, más callada, más sencilla, más real. Cuando llegué al campo, una de las cosas que más me dolió aceptar fue que ya no podía tener todas las plantas que tenía antes. En la ciudad yo elegía las plantas. Aquí el lugar también elige. Y eso al principio se siente como una pérdida. Había plantas que amaba, que cuidaba con dedicación, pero simplemente no resistieron. El clima era demasiado frío, demasiado seco, demasiado real, y tuve que aprender algo muy difícil. No todo lo que queremos puede quedarse con nosotros. Durante mucho tiempo pensé que fallaba, que no sabía lo suficiente, que algo estaba mal conmigo. Hasta que entendí que el campo no juzga, solo responde. Aquí, la tierra no se adapta a mí. Yo tengo que adaptarme a ella. Y en ese proceso me di cuenta que no se trata de cuántas plantas tienes, sino de cómo convives con ellas. Antes tenía muchas macetas, muchas especies, mucho movimiento. Ahora tengo menos, pero cada una tiene un lugar real. Un espacio donde puede crecer sin esforzarse. Y eso me hizo pensar en la vida. ¿Cuántas cosas sostenemos
solo porque creemos que deberíamos. ¿Cuántas actividades, cuántas expectativas, cuántas versiones de nosotros mismos mantenemos vivas, aunque ya no nos pertenecen? Tener menos plantas me enseñó a soltar, a aceptar que elegir también es perder. Pero perder a veces es hacer espacio. Cuando dejas de acumular, empiezas a cuidar mejor, empiezas a mirar más, a escuchar más y a entender los límites. La felicidad en esta etapa ya no viene de tener más, sino de sostener mejor. Cada planta que queda me recuerda que la vida no necesita exceso para ser hermosa. Necesita condiciones reales, tiempo, respeto. Y cuando dejo de forzar, cuando acepto lo que el lugar me permite, algo se ordena también dentro de mí. Tener menos plantas me dio más vida, más atención, más presencia, más conexión con lo que sí está. A veces la felicidad no es sumar, es elegir y aceptar que lo que permanece es suficiente. El campo no habla, no explica, no advierte, simplemente es. Y cuando uno llega desde la ciudad, espera respuestas rápidas, instrucciones claras, resultados visibles. Aquí no funciona así. El campo enseña en silencio, y si no estás dispuesto a escuchar, pasa de largo. Al principio yo quería entenderlo todo. ¿Por qué una planta sí? ¿Por qué otra no? Porque hoy crece y mañana se detiene. Pero el campo no responde a la ansiedad, responde al tiempo. Aquí aprendí que no todo se puede acelerar, que no todo se puede corregir, que no todo depende de uno. Y eso, aunque incomoda, libera. El campo no te premia por insistir, te enseña a observar, a mirar el clima, la tierra, el momento, a respetar los ciclos. En la ciudad, si algo no funciona, lo reemplazamos. Aquí no siempre se puede. Aquí se espera, se cuida, se acepta. Y poco a poco uno empieza a aprender sin darse cuenta. Aprender a leer el cielo, a sentir el viento, a reconocer el silencio. El campo no te dice qué hacer con tu vida, pero te muestra cómo funciona la vida. Te enseña que todo tiene un ritmo, que forzar cansa, que observar sostiene. Aquí entendí que no siempre tengo que intervenir, que a veces lo mejor que puedo hacer es no estorbar. El campo me enseñó a confiar más en los procesos, en el tiempo, en mí. Porque cuando ves cómo la vida se abre paso sin prisa, sin ruido, sin explicación, algo dentro de ti también se acomoda. El campo no te transforma de golpe, te va cambiando despacio, sin discursos y sin promesas, solo con presencia. Y quizá esa es una de las lecciones más grandes, que lo esencial no necesita palabras. Hubo un tiempo en que yo pensaba que la felicidad tenía que ser algo grande, algo que se planea, algo que se logra, algo que se celebra. Y sin darme cuenta, mientras buscaba eso, me estaba perdiendo lo más sencillo. En la ciudad, los días pasan rápido. Siempre hay algo que hacer, algo que resolver, algo que alcanzar. Y casi sin notarlo, dejamos de mirar. Aquí, en el campo, la vida se presenta distinta. No hay tantas distracciones, no hay tanto ruido. Y entonces lo cotidiano empieza a notarse. Una tarde tranquila, el calor del sol en la piel, el sonido del viento entre las plantas, cosas que antes parecían insignificantes,
empiezan a tener peso. Me di cuenta de que la felicidad no siempre llega como emoción, sino como presencia. Cómo estar ahí sin pensar en lo que sigue. En la ciudad muchas veces vivimos para después. Después descanso, después disfruto, después vivo. Y el después casi nunca llega. Aquí aprendí que lo sencillo no es poco, es profundo. Sentarse un momento sin culpa, respirar sin prisa, mirar el cielo sin esperar nada. Eso también es vivir. Redescubrir la felicidad fue volver a sentir el cuerpo, sentir frío, sentir calor, sentir cansancio, sentir que estoy viva. No necesito grandes planes para sentirme bien, y a veces basta con estar. El campo no me dio más cosas, me devolvió la capacidad de disfrutar lo que ya estaba. Y entendí algo importante. Cuando dejamos de buscar felicidad como si fuera una meta, ella aparece en lo cotidiano. No grita, no presume, no se impone, solo se queda. Hoy, una tarde tranquila vale más que muchas prisas. Hoy, sentir el sol vale más que llegar a tiempo. La felicidad, cuando se vive así, ya no depende de tener más, depende de estar más. Y eso, al menos para mí, lo cambió todo. Durante mucho tiempo creí que querer más era algo bueno. Más cosas, más planes, más metas. Pensaba que eso era avanzar. En la ciudad vivimos rodeados de mensajes que nos dicen que nunca es suficiente. Siempre falta algo, siempre hay algo nuevo que alcanzar. Y sin darnos cuenta, vivimos cansados. Cansados no solo del trabajo, sino del deseo constante de llegar a otro lugar. Trabajamos mucho para tener cosas que apenas disfrutamos. Nos ocupamos tanto que olvidamos para qué queríamos tener todo esto. Aquí en el campo, el ritmo es otro. No porque sea fácil, sino porque es real. Aquí el cuerpo manda, el clima decide, el tiempo pone límites. Y esos límites, aunque incomodan, descansan. Me di cuenta de que el cansancio no siempre viene del esfuerzo, sino de la presión. La presión de producir, de demostrar, de no quedarnos atrás. Querer siempre más nos mantiene insatisfechos. Porque cuando algo llega, ya estamos pensando en lo siguiente. En la ciudad muchas veces no paramos ni siquiera cuando ya tenemos suficiente, porque no sabemos reconocer el momento de detenernos. El campo me enseñó que no todo se puede tener al mismo tiempo, que hay temporadas para sembrar y temporadas para descansar. Aquí aprendí que el descanso no es perder el tiempo, es cuidar la vida. Cuando dejé de querer tanto, empecé a necesitar menos. Y en ese espacio, el cansancio bajó. La felicidad empezó a verse distinta. Ya no como un objetivo lejano, sino como una sensación de no estar huyendo. Hoy, si hago menos, no me siento menos. Si tengo menos, no me siento incompleta. Querer siempre más nos aleja del presente. Y la felicidad solo vive ahí. Tal vez no necesitamos tanto, tal vez necesitamos parar y escuchar lo que el cansancio lleva tiempo diciéndonos. Durante mucho tiempo pensé que la felicidad estaba ligada a lo que podía obtener, a trabajar más, a lograr más, a comprar más. Creía que cuando alcanzara ciertas cosas iba a sentirme tranquila. Pero esa intranquilidad casi nunca llegaba. En la ciudad yo trabajaba mucho para poder tener.
Y cuando tenía, yo estaba pensando en lo siguiente. Era como una rueda que no se detenía. Aquí en el campo me encontré con algo muy distinto. Hay cosas que simplemente están y no cuestan dinero. El silencio de la mañana, el aire frío, el sol calentando poco a poco el cuerpo. Nadie me cobra por eso, y aún así me hacen sentir bien. Me di cuenta de que muchas de las cosas por las que trabajé tanto no me daban la paz que buscaba. Me daban satisfacción por un momento, pero después volví a la inquietud. Aquí entendí que la felicidad que más dura no se compra, se siente. Se siente cuando camino sin prisa, cuando no tengo que demostrar nada, cuando no tengo que justificar mi descanso. Antes pensaba que descansar era perder el tiempo. Ahora entiendo que descansar también es cuidar la vida. El campo me ha enseñado que no necesito tanto para sentirme completa. No necesito llenar los días, necesito habitarlos. La ciudad me enseñó a desear. El campo me está enseñando a agradecer. Y agradecer cambia todo. Cuando agradezco dejo de sentir que me falta algo. Empiezo a sentir que ya es suficiente. La felicidad no se compra. No es escandalosa. No se presume. No se muestra. Se queda dentro. Y cuando llega, no pide nada a cambio. Solo atención. Hoy sé que no necesito correr para sentir que mi vida vale. Que no necesito tener más que sentirme bien. La felicidad para mí se volvió algo sencillo. Una tarde tranquila, un momento de silencio, un respiro profundo. Y eso, aunque parezca pequeño, es lo que más llena. Esta vida, aunque imperfecta, me permite estar presente. Y estar presente es uno de los mayores regalos que me ha dado el campo. No sé cómo será el futuro, pero sé cómo me siento ahora. Y eso para mí es suficiente. Esta vida no es la que imaginé, pero es la que estoy viviendo. Y hoy la elijo. Y mientras camino por este lugar, entre el viento, la tierra y el silencio, me doy cuenta de algo muy simple. La felicidad no siempre hace ruido. A veces llega cuando dejamos de perseguirla y empezamos a vivir. Hoy mi vida es distinta, más lenta, más sencilla, más real. Y aunque no tengo todas las respuestas, tengo algo que antes me faltaba: presencia. Si este video te acompañó, aunque sea un momento, si te hizo respirar un poco más profundo o recordar que la vida también se disfruta despacio, entonces ya valió la pena. Gracias por caminar conmigo. Gracias por escucharme. Gracias por permitirte sentir. Nos vemos en el próximo video, aquí, en este paraíso sencillo que la vida me regaló y que hoy comparto contigo. Cuídate mucho y no olvides disfrutar lo simple.